Mai te ʻāʻiata mai ā te matararaʻa i teie fare inuinuraʻa. 10 miniti toe e haʻamata atu ai te tuʻeraʻa, teie riʻi noa te feiā i mua i te ʻāfata teata. 200 rahiraʻa parahiraʻa e vata ra. Tē mau noa ra te noʻanoʻa o te feiā ʻārearea nō terā pō nā mua atu. Tē tīaʻi noa ra ʻia ʻāpapa faʻahou mai te taʻata mai tei ʻitehia ana i te mahana a haru ai te pupu tāne nō Farāni te ʻāuʻa o te ao nei, piri te 500 rītera ʻava i pau i te inuhia, te feiā mātaʻitaʻi. ʻAita peʻapeʻa, māuruuru vau, tē inuinu ra rātou, e tē au ra rātou terā tuʻeraʻa. Te reira ā. Te mau fare nā Tahiti, 10, ʻaita e taʻata. I te tahuʻa mātāmua, tē haʻapāpū mai ra teie i tōna manaʻo turu i te pupu māʻiti nō Farāni. Taime faʻaʻotoraʻa hīmene ʻāiʻa, i roto i terā 12 rahiraʻa e patapata ra, e toru anaʻe, ʻua tāpapa rū mai te haʻapurororaʻa nō teie tuʻeraʻa, i rotopū ia Farāni, ʻo Peretiria. E parau mau, e ʻere te taʻata mea ʻanaʻanatae roa i te tuʻeraʻa pōpō a te vahine, mea huru peʻapeʻa, turu ā ra vau te vahine, haere Farāni. Mea taʻa ʻē roa te huru haʻuti a te mau vahine, mea taʻa ʻē tā te tāne, e piti huru ʻōtuʻiraʻa māfatu tē noaʻa. E aha te vai taʻa ʻē, te vai taʻa ʻē, rahiraʻa o te taime, ʻaita te mau peu haʻapae i roto i te vahine. Mea nā ʻoe? ʻĀ, ʻē. Mau atoʻa te tahi mau rātere i mua te ʻāfata teata, mai teie tāne tāna vahine, tē ora ra te rē mātāmua a Farāni, faʻaruʻe atu ra te tuʻeraʻa. Nō te mea, tāpapa ra māua te tahi ʻamuʻamuraʻa nā māua, e ʻia oti, hoʻi mai e mātaʻitaʻi i te tuʻeraʻa. ʻAi, Peretiria ʻoia. Te putaraʻa te piti o te rē a Farāni, terā te mau tamariʻi Peretiria, te haʻamoʻe-roa-raʻa, te vāhi māere, vetahi atoʻa o te mau taʻata e turu nei te pupu māʻiti nō Farāni. Mea au roa nāʻu te tuʻeraʻa pōpō, te tāne, te vahine, ʻaita atu ai. Nō te aha? Nō te mea i tiʻihia mai māua. 20 miniti toe, tāmāraʻa tā mātou. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.